Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tudaram Hansan lapeng elitum Karbi Richo akehai Longsing Ronghan lapeng ke Ladakh nangete tongdun MLA Bida Singing Leng MLA Ruksing Teron lapen EMMAC Board Chairman ke Doan lapen Ladakh pinpo habe pen chenglok pini kaprek asong pen nangete tongdun atuman elitum kadogavita hinilo je elitum anim rokom wirdet poma mate ilitum anim rokom mo ajak kiding sitame hirpon pedet poma walam nang litum matha par sikponsi ladak kung saya mai bilo choro piklo napen ilitum jongsi cinghon he ilitum jongsi cibirti te ilitum jongsi pacan ponpe ilitum jongsi paklar ponpe lo tulo tangte labangso anim rokom ke baduta nang pangso pibang awelo nang pang paklar pibang awelo lasinang litum laso akrung saya mai ke dengke ningarong piglo ningaklong pen tado boy fanta choro parpik ilitum kado boita Chinilo nili MP Haidet pen abang ke Ladakh kidoan ahemalong home solar line ng pinangi pulo nili lasoteng pen Karbi Richo uang pen sinili panang chuning lipen nili pipon lo lapen ke Karbiang lo Autonomous Council ilitum asiem sarda nili panang pinkat lo ye Ladakh Karbi Richo Ladakh rong aragalong kado kabi long letik pipa meka na ibu sinili pa hukum ng pia lodak lapen ke hamre na long sitame nang litum Ladakh long le kitik pondo labang sualong le kusitame bigahini labang ke allotment apan lata siem sa nang pinkatano la silata la ni potrok angbong nilidak local emisi dak socheng local emisi labang suari denglong nili nang palidon pola pen bigahi ni abang ke pom chet dilang mapu lasi nili ako lada local emisi het sing rong para ka hai pen ching waisi mane chiri kebak chiring koi bak lo de mi opo palam lasi lata nili ching bai ponek po lapen ke MP hin pen nili central government along sitame tribal affair minister along sitame ason amo Ladakh penangi ason an sitame Karbiang long Autonomous Council pen CM pen chingki chingwai pen nili ho Delhi long sitame nang development nang pali ye pan nili claim ponik po lapen Ladakh jasemet pet Ladakh electricity kusame tobar kusame Ladakh nang kile dolo ta amso se pathi muchot amso se pami muchot atowar lapen amso se electricity tower kado we kam kusame CM sarpen nilitum nang klem pipo busi nang chichaki lo lapen kewang GR ni an sitame labangso akrung saya mai pen ilitum acu bostu si ilitum irit ponpo ilitum deng ponpo lapen ilitum anim rokom ilitum borong puthi pusitame ilitum Ladakh Karbiang longan bong pen ang tan pusame Assam pusame all India pusame international level ansitame ilitum ke pali dunjia pan sitame lata ilitum claim pon nang po la solo got ke nili MP hoy la pen Karbiang long Autonomous Council la pen tim Karbiang long sitame nang litum malong kai ke mata dolo kai ke mata nang kecerap ceto dunjia pan nilitum cisik ding si dolo la pen ke Ladakh rong arak Karbi Richo ahawa kulode la
naglitum kadok babi kaceraya pan kaike mat jakong kelong wer dia pan kaike mat jakong kelong wer dia pan nili ladak naglitum jongsi longle nang piluk ulotre nili kowe rong pusidame ethesere rong pusane nili ladak nang arche pipo pusi pili cecakang ate tangka mahabang ke aja ka konsil dong cingki mesen lo pulonda la ka nang leto panang paliplen tala son ani ta nang leji konsil atum sidame karbi richo pan nang langkrang a konsil da nang leji la si ilitum si emetang chitik wet nang ko kai ke ma da ko son sa ning kan wan ta jakong ke long we di ma labang so akheti labang so akowia long ayam pong long kadok mabe sitame nili ciri paroisi nili MP development pampen nang klaim pon pik bobusi lam catipikan lo lam si nili lam keta ington ikolo kalong